Tegemist on kahekordses ridaelamus asuva korteriga, mille algse planeeringuga noor pere rahul ei olnud. Sooviti kaasaegsemat ja avaramat elamist ning appi kutsuti Aet Piel. Kuid milline oli siis algne planeering ning mida tuli muuta? Siin on 3 magamistuba ja praktiliselt olematu köök, mis on hästi traditsiooniline jälle märksõnana, et see on köök. Ja köögis on paika pandud tavaprojektides siis pliidi ja valamu koht, et see on ka nagu sümboolne, see on otseses mõttes sümbol, aga tegelikult see juba määrab ära selle, kuidas elekter, sandtehnika, kanalisatsioonid, ventilatsioonid ehitatakse ja pärast tuleb siis lihtsalt see ruum ümber teha. See korter siin saigi suuresti ümber tehtud ning tulemus on enam kui ootustele vastav. Aga mida siis esimesel korrusel täpsemalt muudeti? Siin on võetud maha kööki esikut eraldav sein, et siis 2 suhtelise kitsa ruumi asemel on siis üks suur avar ruum. Kui on väga tihti köök-elutuba, siis siin on tegu köök-esikuga ja ta on ära kujundatud selliselt, et siin ei olegi nagu selgelt piirjoont, kus hakkab köök ja kus lõpeb esik. Antud juhul on siis suur lett, kus on all sahtlid, õhukesed kapid ja selja taga on siis kõrged kapid mehhanismidega, tehnikaga. Leti all olevatesse sahtlitesse saab põhimõtteliselt paigutada kõike. Ideaalne on see tassidele, taldrikutele, rääkimata pottidele, pannidele, maitseainetele, serviisidele, nii-öelda siis siin leti tagapool olevatesse kitsastesse kappidesse, siis klaasid, kohviserviisid, kõik vähem kasutatavad kööginõud, aga igapäevased kindlasti peaksid olema sahtlites ja siis selja taga mehhanismides, mida saad kasutada siis oma näokõrguselt, maha kummardamata ja redelit kasutamata, et see on minu meelest täna selline ideaalne köögilahendus. Ja samas võiks ka öelda, et lisaks sellele suurele funktsionaalsusele on kindlasti selline köök hästi äge, et siin saab väga suurelt kokata, see on väga tore sõpradega istumise koht ja samas on ta selline ruumi väga-väga dekoratiivne element. Ja kõik, mis on nagu selline suur ja üle nii-öelda võlli, kõik see teeb ruumi tegelikult avaramaks ja suuremaks, et selliseid lette ma soovitan ka päris väikestesse korteritesse, et pigem selline suur, hästi toimiv lett, kui kuhugi seinanurka pigistatud 2-3-4 kapikest, mis lisaks kõigele on ka igav, et leti taga istuda, vaadata telekat, loomulikku valgust, suhelda inimestega diivanist, et ta on tõeline köök kui kodusüda. Esimesel korrusel on tualettruum ja on väike garderoob ja need on siis peegellükandustega, mis peegeldab kööki, et need on ego-uksed, lakke kinnitatud, põrand on puhas. See on väga-väga oluline just, et uks oleks selline puhas, selge peeglipind antud juhul ja kindlasti ma ei kasutaks mingeid laiu puit või metallist raam, et ukse raam peaks olema väga-väga peenike ja minimalistlik, et ta ei peakski nagu väga selgelt siin eristuma, et see on kindlasti lükanduks, et tal tegelikult on ka üks vorm selles ruumis. See köök on siis kahevärviline, nagu siin pildid näha ja köögivärv on siis kokku viidud 1,20 x 1,20 põrandaplaadiga. Selles ruumis on ka eripärane see, et elutuba, köök ja nii-öelda see esik siis on kõik plaaditud. Väga suur neutraalne plaat, selline igavene oma disaini poolest. Ja selle sama plaadi värviga on siis seotud nii-öelda see köögilett ja kapirida köögileti taga on puidust, ehk siis see puidutoon, mis läbib tervet maja, trepid, siseuksed, teine korrus. Mööbel on valmistunud andimööblist. Köögitehnika on suures osas meeg ja kuna see köök on selline elutoa osa, seda dekoratiivsust lisab siis see puiduspoon pluss siis tehnika, mis on 45 sendi kõrgune ja see jätab eriti atraktiivse mulje, kui on erinevad ahjud, kohvimasin, mikrouun 45 sendisena ühes reas moodustades sellise disainika lahenduse. Valam on roostevaba. Tihti inimesed kardavad roostevaba, et siin näevad plekid peale või kriimud ja seda ei saa puhtaks ja ta koliseb, aga firma Leero on
ideaalsed kraanikausid, ta vahendab blankovalamuid ja need on siis kriimustusvabad, plekivabad, imeilusa viimistlusega sellised soojad alumiiniumist, sellised soojad hallid. Seal on hästi palju erinevaid tarvikuid, lõikelauad, sõelad, alused, põhjasõelad ka, mis on nagu alati probleemiks, et sinna koguneb kõikvõimaliku sodi, et need on sellised uudsed, siledad, väga kergesti puhastatavad. Uus Blanco roostevaba materjal on eriliselt töödeldud, et saavutada täiesti satiinse läikega pind. Tänu erilisele töötlemisviisile on valamu ülitugev ja seda on mõnus ning lihtne puhastada. Roostevaba materjal sobib igasse kööki. Uue materjaliga on hetkel saadaval 4 mudelit valamuid. Kuna ta on avatud elutuba, siis loomulikult on ka see valgustus väga omavahel seotud. Siin on kasutatud palju kipsvalgusteid, et köögi kohal on Astro Lighting, kipsvalgustid, mis on lakke sügistatud ja need on kindlasti minu ühed lemmikvalgustid, need viimistletakse koos laega, nii et lakk jääb ainult auk, et siis kas kandiline või ümmargune neid valgusteid võib panna 1, 2, 3 kaupa, et ta on väga selline nähtamatu ja et leedi puhul on väga oluline, et valgusti leed ei oleks laepinnaga tasa, et valgusti oleks peidetud ja et see valgus ei säraks sulle silma, et see on väga ebameeldiv. Seina peal on ka kipsvalgustid, Vibia, üks maailma huvitavamaid ja unikaalsemaid valgustifirmasid, seal on väga põnevad vormid, et see valgusti ongi nagu vorm, et ei ole see traditsioonilised kuplid või plafoonid, et nad moodustavad mingi arhitektuurse kujundi või disainielemendi. Konkreetsed valgustid, mis siin seinal on, need koosnevad kuubikutest, mida võib siis keerata, neid võib panna rohkem või vähem ja moodustada seinale valgusvihke. Ja samas on ka laes siuke väga arhitektuurne, konkreetne ristkülikutes koosnev vorm, et see on ka väga põnev valgusti, et neid vorme saab ka eri suuruseid, eri kõrguseid, et saab moodustada täiesti oma nii-öelda skulptuurilakke. Vaatame lähemalt ka teist korrust. Algselt korteri ülakorrusele planeeritud 3 magamistuba tellija ei vajanud. See andis võimaluse plaani oluliselt muuta ning lisada ka väga vajalikud panipaigad ja majandusruumi. Minu lahenduse puhul on muidugi see kõik natuke erinev, et 2 magamistoaga on jälle teised nõuded. 1 toa arvelt suuremaks tehtud vannituba ongi nagu sellise spa funktsiooniga, et ta on ikkagi täiesti aknaga, saun, selline suur mõnulemisruum, et ta ei ole lihtsalt kokku pigistatud nii väike kui võimalik, nii optimaalne nagu tavaliselt vannitoad kipuvad olema. Seal on vann, dušš, pikk töötasapinnaga valamu, väga praktiline ja funktsionaalne suurte sahtlitega ja vann integreeritud keraamiline plaat Zero disain, suuremõõduline 90x45 ja taaskord jälle seinad ja põrand on ühesugused, et eriti sellise marmori imitatsiooniga plaadiga, kus juba see muster on omaette väga ilus ja dekoratiivne, ei ole mõtet miksida erinevaid plaate. Ja isegi neid dekoratiivplaate, mida inimesed tihti kardavad, et üks plaat on nagu igav, et paneme kuhugi dekoratiivplaat, et sellel ei ole minu silmis mitte mingit mõtet. Ja eriti selles vannitoas, kus on puit, plaat, klaas, et neid materjale ja neid nii-öelda efekte on juba täiesti piisavalt palju. Selles vannitoas on siis eripärane lakk integreeritud peadušš. Ja suurte plaatide puhul on muidugi väga oluline on see trapi teema, et kindlasti tuleb seal kasutada pikki seina ääres olevaid trappe. Suure plaadi puhul on see seinaäärne trapp ainumõeldav. Ja üleüldse, et eks see seinaäärne trapp on alati luksuslikum ja disainikam. Tänapäeval väga ei kasutatagi enam väikseid plaate. Muidugi võib alati mosaiikplaadi panna duši alla, aga minule jälle meeldib tõesti see, kui ikkagi plaat on kõik täpselt ühesugune ja ei ole nagu mingit vigurdamist. Kannide mööbel on taaskord antilt. See on ka väga lihtne seinakinnitusega. Seinakinnitus tuleb kindlasti eelnevalt juba ehitusjärgus paika panna, et see sein kannaks kappe ja suurte sahtlitega, mis on väga praktiline.
väga hea materjal on Staron, seda saab kasutada nii köögi kui ka vannitoa tasapindadeks. Kapid, vannituppa nii-öelda töö tasapind koos valamuga, kõik on ühes tükis. Valamu tööpinda saab teha nii pikka, nii laia, kui täpselt vaja on. Äravoolu saab ka siis lahendada nii nagu soov on. Tööpinnad ei ima endasse happeid, aineid ja on väga vastupidavad ja kergelt töödeldavad. Suur peegel, mis on lihtne, funktsionaalne ja muidugi väga ilus vannitoa valgusti vibi alt. Et vannitoa selliseid pikki valgusteid on väga vähe. Ja selle ridaelamu suurim õnnestumine ongi ehk see suur lett köögis, mis on tõesti selle kodu süda ja ta teeb elutoa ja esimese korruse hästi tervikuks. Ja teine on muidugi vannituba. Sõna otses mõttes vannituba, et seal on kõik, mis peaks olema ühes vannitoas, et suur tööpinnaga valamu, dušš, vann, saun ja aken ja loomulik valgus. Et need on nagu asjad, mis võiks olla tegelikult igas vannitoas, aga tihti ruumi puudusel see ei ole võimalik kahjuks.